là présentement dans des plateformes parlant de ces Mande Jalon. Donc, haray mo jama on fof pare sakite yewtere nden ɗo, on est 1600 et quelques personnes wonɓe e ndaarude en ɗo. Miɗo anndi haray niɓɓi moƴƴa non, hannde wi'uɗen ko asewe hawritu ɗum ñallal nayaɓal ngal e ndu lewru juin, ko ɗum woni lewru jeegaɓuru ndun e nder hitaande nden. Fewndo ɗo ni ko 20 heures feƴƴir ɗum 53 minutes, ɗum ko sengo Conakry on. Wontirɓe ɓen sengo Europe on, hiɗen anndi ko 2 heures de plus, ko ɗum woni 10 heures et quelques ton, 22 heures et quelques, presque 23 heures. Sengo États-Unis on wi'uɗen ko 4 heures de moins, hiɗen anndi haray kadi jama on hino fottiti fewndo ɗo. Miɗo e déplacement non ni no gasa haray kadi on waawi faamude ɗum ɗo sur le contexte, donc ɗiɗo piiji fof woni ko hawtondiranimmi ɗo. Hatta tawata direct on e wata heɓude ko eɓɓunoɗen kon fof. Wi'uɗen toɓɓere aranere nden, ka tawata ɗo, ɗon anndi ka feƴƴi en yewtuno fii kañum honorable Ousmane Gawa fewndo tawno ari on tuma décision waɗugol ɓe exclusion e nder parti on hari no yalti pet. Wi'uɗen jooni non ɗum ɗo waɗi, ko honɗum woni haray haani wonugol priorité ji kañum parti on UFDG, fii yo ɓe waawu haray gaynude ko ɓe lowe ɗe ɓe memmini ɗen, ɓe waawa kañum kadi ɓurtude yaarde yeeso. Ko ɗum woni haray ko jonneten ɗo, jonnen kadi haray répondre ɗo question ji ɗi yimɓe tawata haray, pourquoi tu es Christian? Ok. Bon, de toutes les façons, haray ko ɗum ɗo wonata haray toɓɓere meɗen aranere nden, mi ɗuttaara e ndaarde commentaire ji ɗin. Mais nde ñande ko tawno hari audio on towa moƴƴa, ko tawata on souligni moƴƴa, sabu ɗum ɗon haray je suis obligé kañum kadi ndaarorgol commentaire ji moɗon ɗin. Hay si tawi professionnellement, na ɗum mi duwa waɗde, ko addi mi joƴƴini mi ɗo, kon ko mi yottin, ko mi ari kon ɗo yottingol. Hara mi nanngaali ndaarugol commentaire ji, mais des fois haray ma tigi encadreur ɓe ɓen, e wonɓe ɓen ka ɓaawo alaaji ɓe anndini wonde ma haray yo mi ndaaru kañum kadi commentaire ji ɗin, ɓay wonde message ji aray ton, anndinooji la wonde ma haray hito ngon alaa kan nanaade moƴƴa fii yo taw on tigi haray ƴetta e disposition ji. Toɓɓere ɗimmere nde wi'uɗen on fof on humpitike ɗo CNT on o démission waɗɗo ton, tawɗon ko wi'eteeɗo Monsieur Kouyaté woni ko démission ni, na Monsieur Lansana Kouyaté. Kouyatéjo goo tawɗo haray ko ɓurɗo ɓattondirde kadi e kañum Dansa Kourouma. Wi'uɗen non ko honɗum woni tigi tigi ko haanuɗen faamude o institution CNT ton, ko honɗum woni sombo ɗum ɗo, maa ko honɗum woni ko habboytoɗen kañum kadi e ɗee balɗe wonɗe arde ɗo, moftuɗen ɗum ɗo fof woni, wi'uɗen ko honɗum woni cellal ngal e nder o institution ɗo, ko honno wa'irani mo. En anndi goɗɗo si nawni, ɓe aray ɓe ƴeewton ɓe inna ko honno wa'irani ɓe, kono ko honno hayfi hiɓe jam, nanoy ɓe inna, "A, hiɓe wonda ɗo dey, kono na wonde ma hayfi." Ma ɗum, "A, goɗɗo yawata kono." Ka wi'a ɗon kono, haray ko on non kono wonɗen e yaltinde ɗo, anndinanen jama on. Toɓɓere tammere nden, ko ɗum haray ko kuntoy toɓɓe ko tawata haray si Allah newnani en, yewtay ka divers ji ton, fii ko ɗi audio ji wonɗi e circulde. Sadina, haray mi salmitike ma, le lion de l'UFDG, nde ñande statistique ji ɗin holli wondema ko o compte wi'eteeɗo ɗo, lion de l'UFDG, ɓuri partageude direct ji ɗin dans les plateformes. Donc haray on weltanaama, on jarnaama, onon kala wonɓe saakitude yewtere nden ɗo, waɗa commentaire ji ɗin, waɗa kañum kadi haray like woy koy, ma ɗum cœur woy koy. Timbi Madina ko fotata, haray mi salminiima. Timbi Madina officiel ko site kadi ko page kañum kadi tawɗo haray himo wakkili moƴƴa sendidugol ko mo woni e waɗde kon e saakitugol kadi haray yewtere nde. Mo kala innde muɗum e yettoore muɗum haray salminaama, wi'uɗen haray ka divers ji en ndaaray si en waaway moftude piiji ɗiɗi. Aran non e majji ko ɗi audio ji wonɗi e circulude ɗo, ko ɓe inni wo haray ko Mande Jalon ɓe woni e ɗumannaade ɗum. Buy addani men ɗin, min jonna on non haray lecture amen on par rapport e ɗum ɗo, si tawi haray Allah newni ɗo, si tawi non kadi ɗumannaaki janngo, si Allah jaɓi haray direct meɗen on, en ɓurtay haray fensitude ɗum ɗo moƴƴa yewten. Haray mi torike Allah, mi yetti mo taw kanko newnanɗo en on, yo waawu heyɗintinde nde jonde meɗen ɗo. Yo newnan en kadi haray seeden ɗo e hoore jam, o waɗana en jonde meɗen nden jonde barkinaande, o waɗana en nafa e ko ko wonɗen yewtude ɗo. Onon arɓe ɓen ɗo ardi e annuye moƴƴo humpitagol, mi torike Allah yo Allah sabindinan mi waawa on humpitude, mi ittana on haray anndeeji ka bawgal makko kanko haray na mi woni e waɗde ɗum ɗon, yo sabindinan min, yo longinan ɗo ko wondi e sawaba, mi fuufa ɗum ɗo, mi yottina, mi hewtina on onon. So longini lan ɗum ɗo, mi torike mo kadi kanko Allah, yo waɗu kadi faamu moƴƴo e mooɗon, nano lan nowru ɓurndu e laaɓude ndun e noppi, ɓurndu e newaade ndun, nano yewtere an nden faamon nde, huutoren en fow ɗum ɗo wonana en nafa aduna e laahara. Si ɗum ɗon no waɗi, haray yetten mo kanko Allah, sabu haray ko kanko woni ko moƴƴi e an, hinaa bawdi an, naa doole an, hinaa kadi ñeeñal an, ko moƴƴuki makko kin kanko Allah. Si ko axe muɗum non waɗi ko mi tintingoto kon toujours, toujours, mi yiltito kadi e muɗum, mi ɓurta insistude. Si tawi faayere waɗi ɗo, ma ooñere, ma ɗum manki, lelli waɗi nder ga, Haray on anndu go'o goo mi timma, ɗimmel muɗum annde kadi haray ko seytaani woni ko faljinimmi, mo waawi waɗde ɗum ɗo moƴƴa, haray non en torike Allah yo woɗɗin mo e jonnde meɗen nden ɗo. Si mi ar non faayude hara ko e an iwri annde haray hinaa wondema ko ɗum mi faandi, kono do haray ko kawral waɗi nder ton. Donc haray go'o goo on yaafoto ɗum ɗon, ɗimmel mum kañum kadi haray uddon ɗen jolɗe ton, wurtanon lan kon ko mi falji ɗo e muɗum ɓay mi timma haray. Donc wi'ugol mi annda hinaa ella, wi'ugol ngol mi falji kadi hinaa ella. Donc mi adora to waray yaafinagol e moɗon si ɗin ɗon no waɗi sabu ko wawɗi e waɗugol. Donc haray ɗen fuɗɗaade yewtere meɗen nden ɗo non yen arde mayre ɗo, mi faalete ɗo haray yiltitaade e direct feƴƴunoo ɗon. Mi waɗa précision ji, no woniri non toujours en tokkay woni ka iwnoɗen ɗon. Mi anndina tawo, Monsieur Ousmane Gawal ko neɗɗo mo tawata haray mi faala yen jogitoro mo yer ko o waɗi kon haray en feƴƴintinaali. Ɗen anndi yimɓe buy addii ɗo message ji, felimmi, felimmi inni, ko honno kadi awa no mi wowliri non fii oo ɗo jooni ɗum ɗon tabiti, ko honno kadi tawata hara mi wowlaali fii ɓen hedditiiɓe nder ton, ɓe tawata haray mi inni no heddi woɓɓe nder ton, ɓe tawata haray no haani kadi laɓɓineede fii maɓɓe on. Haray mi jaaboto on ɗum ɗo, mi jonna on kadi raison ji ɗin ɗo. Noy mi waɗde ɗum ɗon, mi faalete haray yiltitaade e kanko taw Monsieur Ousmane Gawal. Mi yeeto en ɗo haray disposition ji ɗi duwaɗen ƴettude ko tawata kon d'ailleurs ko toɓɓere men aranere nden. Hannde ɗo annditen Monsieur Ousmane Gawal, sifa makko kadi no heddii ka parti, sifa makko kadi harno ka parti ɓe yehi. Ɓe fow tawɓe ɓen haray ɓe maapi, ɓe inna jooni non Monsieur Ousmane Gawal iwi ton, ko honɗum wonata avenir Monsieur Ousmane Gawal? Monsieur Ousmane Gawal iwi ton, est-ce que sifa ko wannoo kon kadi fewndo Monsieur Bah Oury waɗata kadi ka nder parti? Haray mi addo ɗum ɗo fow, mi hawtindira, mi jaabo on, onon tawɓe ɓen fow no mari ɗi anndeeji ɗo, min na on taw parti ko base on. Ko honɗum woni ɗum? Ko yimɓe iwtirɓe ɓaawo no almeede ɓen, ko ɓen ɗon waɗata parti on doole makko ɗen. Tanke ɓee ɗoo eɓe nder ton, haray parti on o lo'aali, haray han jooni o yanaali. Ɗen anndi non UFDG si no mari force, si no mari e maanaa ko wi'etee ko ɗum ɗon woni ɗaɗi maɓɓe ɗin, ɓay ɗen anndi e Pulal en nanay ɓe inna leggal calɗi maggal on ko ɗaɗi ɗin bunngirta. Si ɗaɗi ɗin hino kelɗi, hiɗi yeɗɗi, hiɗi iri moƴƴa, henndu ka ndu tiiɗi woo ko ndu tiiɗi, si ndu ari ndu tappi leggal ngal, ngal dillata. Awa, ɗaɗi non UFDG ɗin ko onon jamaa on wonɓe e ndaarude lan ɓen ɗoo. Donc, tanke hiɗon jogondiri, jomondiri woni e woota kan fewti nokku ngootun, haɓɓitii maa ɗum waɗi fondo muuɗum wondema duñay hamma senngo wooto ngon, haray wota on hulan parti on. Ka gooto, ɗiɗo, tato, 10, 100 iwata e nder parti on ton. Certes, haray moƴƴaa, hinaa yimɓe yo ɗuyto faalaɗen ko yimɓe ɓeydo. Kono e nder cippiro ngon, ɗum ɗo kadi tawete kadi e nder toɓɓere aranere nden ɗoo, naa quantité on wonɗen e miisude fii mun, ko qualité on. Donc, haray ko mi wi'ata on terlen ɗon, wota jamaa on maapo ko Monsieur Ousmane Gawal iwi ton. No gasa e jamaa on ko e welto ɓay Monsieur Ousmane Gawal iwi ton. Justement non ɓay haray Monsieur Ousmane Gawal iwi ton, haray miɗo toraade on ɗoo piiji tati, mi toroo kañum kadi parti on ɗi piiji tati. Donc, mi précisa ɗoo ka précision ji, naa sabu an Monsieur Ousmane Gawal ittiraaka parti. Sabu yimɓe buy addi message ji, woɓɓe kellanimmi, weltanii lan inni awa donc ɓe anndi ko mi woni e dirigeude parti on. Qui je suis pour dirigugol o parti? Parti on no mari suffisamment yimɓe tawɓe, ils sont pétris de talent. Tawɓe haray hiɓe gollude golle moƴƴe ɗe tawata hinaa min haray haanaa jonnitireede ɗum ɗoo. Naa min kadi haanaa dambireede ɗum ɗoo. Wi'ee ko sabu ko mi yalti mi wowli ko Monsieur Ousmane Gawal ittira. Monsieur Ousmane Gawal, hawre maɓɓe nden kañum e parti on, mi teddina ɓe kadi no mi wiiri non, Monsieur Ousmane Gawal, mi iwa ka terrain, parce que no mi wiiri non, mi piiridataa e goɗɗo haa o yana o waalo, mi ara kadi mi tappa mo ka o yani ɗon. Donc haray nde hawre ɗoo wota on dambira nde, wota on wi'u ko mi woni sabu Monsieur Ousmane Gawal itta, ɗum ko go'o. Ɗimmel mun ɗon kadi wota on sikku ko mi woni e dirigeude parti on à l'extérieur, sikke awa haray nandi, kala kon ko mi wowli ɗoo, immédiatement ou automatiquement waɗay ka parti. Wota on waɗu haa ñaari hawa. Min toola ɗoo ko mi jogii ko kun caméra on an kun jooɗii kun yeeso ɗoo, e ɗen pehe ɗe yimɓe woni e addude mi yottinana en ɗi ɗoo. Donc wota on ƴettu waɗon wondema ko mi woni dolnuɗo on, maa haray ko force a waɗi towne mbalɓe, naa ɗum ɗon, c'est pas ça l'objectif. Justement, ɓay naa ɗum woni objectif on, ko mi woni e toraade jamaa on, hannde kadi tournen page Monsieur Ousmane Gawal on. Wota goɗɗo yanu e Monsieur Ousmane Gawal, waɗana mo post, waɗana mo publication, waɗana mo dénigrement. Warin ko mi toroto jamaa on, si o fottaama e makko e jamaaji ɗin e haajuuji ɗin, yo o weltane, yo o hiwre, o torane Allah, décision makko, choix mo waɗi on, choix politique on, ma tracé laawol ngol o fokkiti ngol, yo Allah ɗigginan mo ngol, waɗana mo nafa aduna e laahara e ko o fokkiti ɗon. Si ko ko boni, yo Allah yiltu mo e muɗum, si ko ko moƴƴi, yo Allah ɓurtu mo ɗigginande laawol ngol. Haray ko ɗum ɗo waɗante mo, et je dis ça en toute sincérité, ko e ɓernde laaɓude. Allah no anndi ko woni kon ka ɓernde, ko wallahi ka mi woni e wowlude ɗo kon, mi huɗike kadi, ko ɓernde laaɓunde mi woni e jooɗaade ɗo mi yewta, wondema choix makko mo waɗi on, yo yimɓe ɓe respectu mo, hara nanngaali hannde kadi attaquegol mo, fii makko yeggitee few. Mi weltike mi yi'i assemblée générale waɗuɗo on, nde ñande mi wi'i assemblée nationale, mi falju, assemblée générale waɗɗo on ka parti UFDG, maturité moƴƴa waɗi, changement ji buy waɗi, en anndi hannde kadi, goɗɗo si en gollidii e makko maa o waɗanii en goɗɗum, en alaa mo yeggitande, ñande tawi laawi meɗen seedii yo jokku laawol makko ngol, o yaha wota goɗɗo attaque mo. Donc, wota goɗɗo yennu Monsieur Ousmane Gawal, wota on tigi fulgo mo, wota on tigi nanngu wikkagol mo. Ko politique on woni hara yaadaali e kañum militant ɓe UFDG ɓen, kono social on ko e luttu toujours. Si Allah dandu heɓi fatunde yimɓe ɓen hiwro mo, e kala kadi iwɗo ka nder parti nder ton, so heɓi welo welo yimɓe ɓen hiwro mo, weltano mo kadi ɗum ɗon sendoda mo e muɗum dans la mesure du possible, ko terrain politique o woni sendama. Donc de ce fait, wota goɗɗo wonu ka nder parti ton nanga e tuggugol mo yewtere tugga mo. Ɗum ɗon ko go'o. Deuxième des choses, ko mi woni e toraade jama on, parti on de particulièrement, kala on tawɗo ko Monsieur Ousmane Gawal itta kon, o tawi muraadu ndun welaali mo, yo yaw ka justice, ma o fewjana Monsieur Ousmane Gawal, yo ɓe yaw ka justice, ɓe lando justice on, yo rétablisse ɓe, donc yo ɓe naɓu terrain on ka justice. Woɓɓe goo kadi waɗiino ɗum, ɓe gañi. Wi'eteeɗo Mamadou Bari waɗiino, o yehi o gañoyi, o artirita. Monsieur Ousmane, Monsieur Bawouri waɗuno ɗum ɗo, yehi gañi, kono ɓe décidi ɓe tourni page on. Donc, e yiɗo fii Monsieur Bawouri, so yimi alaa ɓe attaquude, haa woɓɓe sikki haray ko militant ɓe Monsieur Bawouri, ko sabu kon ko mi respecti ɗon. Choix maɓɓe on ka ɓe tourni page UFDG on. Et je recommande la même chose aussi e Monsieur Ousmane Gawal. Si tawi ɓe wonaa d'accord e kon ko tawata kon ɓe waɗaama exclu e nder parti on, yo ɓe yaw ka justice, waɗa ɓe nangu utilisugol yimɓe, waɗa clashé parti on. Ce qui veut dire côté parti on kadi, kala on tawɗo wonaa d'accord, wota o nangu de wonugol ka nder parti ton, o nanga wi'ugol o contestay. Sabu kala on contestuɗo ka nder parti ton, ko mi tori parti on, ɗum ɗo mi wowla ɗum publiquement, yo parti on viru mo, yo on tigi yaltintine ton. A waawataa wiide ɗa yiɗi kaana, wi'a kañum kadi a yiɗaa ben kaana. A waawataa wiide hiɗa tawa e nder parti, on parti ɗon exclua goɗɗo, jooɗitoɗaa nder ton e waɗugol direct ji, ma waɗugol publication ji, nanga e wi'ugol hiɗa souteni mo e kon ko waɗi ɗon. Un pied dedans, un pied dehors, c'est carrément dehors. En wowli ɗum ɗon, ça c'est une formule qui doit rester une formule de mise. Kala wonɗo ka nder parti UFDG, nangi waɗugol publication ji, wi'ugol no souteni Monsieur Ousmane Gawal, annde on ɗon kañum kadi ko tawaaɗo e ɓen perturbateur ɓe. Donc, il faut continuer à le virer. Ko ɗum ɗo woni premier point meɗen on, wi'ugol ngol parti on si ko e réussisu, wota goɗɗo wonu nder ton nanga wi'ugol no soutende Monsieur Ousmane Gawal ka yaasi. Si tawi on tigi no soutende Monsieur Ousmane Gawal, yo yaltu wi'a Monsieur Ousmane Gawal, yaw ka justice porta ton plainte ta nangu e yiltitagol wi'a attaque e parti o. A waawataa jooɗaade e salndu taƴaandu. Kala non kadi wonitirɗo nder, nangi e wi'ugol waɗa e gabo e nder mboodo, annde ko ɓee ɗoo fof sonjuno e parti on. Justement parlant e ko sonjuno parti on, parce que en wi ko point ji tati woni recommandation. Ara non wota goɗɗo attaque Monsieur Ousmane Gawal. Deuxièmement, kala wonɗo nder ton nangi ɓe soutengol, lui aussi, il doit subir la même chose. La troisième des choses, parti on kon ɗum doit misude e muɗum. Na quantité personne on. Na wi'ugol parti on hannde ɗo ino mari 1000, 2000, 1 million, 2000 militants. Ma ɗum bureau national on, bureau conseil, conseil ɗum on ko wiyetee kon ko bureau, ko honno moodi ay ɓe wiyata ɗum ɗon on, j'oublie, ko bureau politique on, bureau politique restreint on. Ɓe ina kaari no tawa e on bureau ɗon ko kaari e kaari e kaari. Na ɗum ɗon parti on doit misude mum. Si tawi yimɓe ɓatiiɓe Alhaji Sellu ɓe yehi haa heddike yimɓe njowo, ko e tawɓe yimɓe njowo ɗon ko yimɓe nunɗuɓe, ko yimɓe feewuɓe. Na wi'ugol ngol parti on no mari yimɓe wuluure, yimɓe teemedere, yimɓe guluuji, yimɓe miliyonji. C'est pas ce qui compte. Si parti on yehi haa tawi o vida e haa heddo yimɓe njowo, ce que je ne souhaite pas, ko e tawɓe yimɓe njowo ɗon ko yimɓe laaɓuɓe, nunɗuɓe, daraniiɓe parti on. Na ka innete parti on no mari yimɓe guluuji, hara ɗin guluuji ɗon on 950 fuu alaa e waɗde, haray fus nafa. Donc, j'insiste sur ce point-là, parti on yo miisu e qualité ji yimɓe ɓen, wota e miisu e quantité on. On anndi souvent mi wowlay ɗo yewtere, mi inna, si ɗa faalaa yo dingira ma on heewu, wota soggu fii tan ɓay hiɗa faalaa yo heewu. Sabu a soggay jooni haa naadorora bonooru nder ton, haray ndu ɓornorii wa mbeewa. Si a naadii ndun bonooru ka nder kula maa ton, Ndu ɲaamiroyay jemma ɗin dammi maa wonɗi nder ton, maa ndu hulɓina ɗin dammi haa ɗi yalta nder ton. Donc, faamee nde yewtere moƴƴa nde mi misi ɗon nden. Si tawii a naadii, si tawii ko dammoy jowoy marɗaa, si koy ɗon jowi ɲande woo koy naatay ka nder kula maa, weeta bimbi yaltinoyaa koy kiikiiɗe kadi koy arta, haray kula maa on no ɗon. Mais si a heɓii ɗi 10 nder ton, a naadorii bonooru wooturu nder ton, si weetoyi bimbi no waawa tawde hara ko ɗi nayi tawata no heddii nder ton. Donc, wattane yila moƴƴa e o parti ɗo. Voilà les trois recommandations ko wonɗen toraade parti on, toroɗen kadi militanɓe parti on senngo ɗon. Donc, haray ko ɗum ɗo mi marno message mo mi waɗata on. Parlant justement de ça, mi réponda non haray o question mo tawata yimɓe wi'i ɗo jooni non haray hii a lanndike ɗum ɗo, a wi'i yimɓe no nder ton, tawɓe hari ɓe fokkiti décret ji maɓɓe waɗi, ɓe tawata hari iɗen anndi ɓen ɗon on, qui vole un œuf volera un bœuf, qui trahit une fois trahira une deuxième fois. Ɓe inuɓe lan ɓen fow wota mi waɗu médecin après la mort, mi acca haa laawoyo mi inna ko ɓee ɗoo mi wonno on yewtude fii mum. Wi'uɓe ɓen fow wondema mi dénonce ɓen ɗon, mi jonna inɗe maɓɓe. Haray mi addana on ɗo histoire ji ɗiɗi. Yaafoɗon non ko raɓɓiɗi parce que direct meɗen on juutata hannde. Annabi Muusa alayhi salam, ko mo tawa e ɓen nelaaɓe, tawɓe ɓen ko ulul azmi, ɓen tawɓe ɓen, hiɓe tawa e ɓen, ɓe tawata inɗe mum ari moƴƴa ka Alqur'aana. Ɓen tawɓe ɓen, Annabi Muusa eɗen anndi taw, himo tawa e ɓen ɓurɓe e towde sabu ko tawata kon o yewtidi Allah. Hari Annabi Muusa kanko, si tawii o faalaama toraade Allah, ko yo yahu tigi o tawa Allah, o yewta Allah, o ina ko ɗum ɗo mi faala. Ɲande goo mi yewtii non ɗo histoire mo Annabi Muusa fokkitino yahugol toroyagol Allah, sonnaajo nelori mo inni, sa yehi innu Annabi Muusa, mi torike an Annabi Muusa wi'u Allah yo okkoran ɓiɗɗo. Ɓe waɗi yewtere nden laabi tati, tuma Annabi Muusa yehi woo, Allah wi'a mo mi okkortaa mo ɓiɗɗo. Finalement, yehi haa Allah okkori on sonnaajo ɗon ɓiɗɗo. Histoire on no juuti, donc haray mi anndintinay on tun wondema hari Annabi Muusa yehi heɓiino ɗum ɗon. Naa ɗum ɗon tun Annabi Muusa heɓi ka tawata yahay toro Allah goɗɗum, Allah wi'a mo mi waɗataa, kono Allah waɗoya haray naa e Annabi Muusa ɗum ɗon rewa. Awa deuxième histoire on ɗo, ko on histoire mo tawnoo kokke waɗi. Ɗen kokke waɗi, ɗen anndi non ko woni kokke ko sécheresse. Ɓen ɓe tawata nanataa haray pulal moƴƴa. On sécheresse ɗon ɓay waɗi, hiɗen anndi non généralement si kokke waɗi, haray fewndo on tuma han jooni kadi c'est valable, haray ko yimɓe ɓe woni bonnereeji muɗum ɗin tiiɗi, haray ɗi ɗuuɗi. Ɗin non bonnereeji no tawa e majji geddi nde goɗɗo goo waɗunoo nder ton jeyaaɗo e yimɓe Annabi Muusa ɓen, ko ɗum woni Bani Isra'iila en ɓe ɓen. Sabu on ɗon on, ɓay ɓe immike ɓe yehi toroyagol Allah, yo Allah waɗan ɓe ndiyan ɗan. Annabi Muusa ka townata ɗon junngo ngo wi'a toroto Allah. Seydina Jibril ari inni mo wota townu juuɗe ɗen, sa towni juuɗe maaɗa ɗen Allah jonnataa ma, Allah okkortaa ma kon ko faalaɗaa ɗon. Jooni non kañun Annabi Muusa ko Kalimullah, o yewtida e Allah. Kala non ko tori Allah, Allah jaabinay, sina kon ko mi wi'unoo on ɗon. E ko ko ɗo kadi tawi si o torike, jaabotono, kono sabu on bonɗo ko woni kon hakkunde maɓɓe, Allah tawi ruttay on du'a ɗon hara jaabinaali mo. Jooni non ko honno warrata? Seydina Jibril ɓay wi'i, "A, si a torike a jaabinantaake, sabu Allah wi'i hakkunde mooɗon neɗɗo hino ton tawɗo himo tuuni." Annabi Muusa landi inni kañum ɓay ɓernde nden ko wulunde. Kañum Annabi Muusa ɓe wa'aa wano ɓe annabaaɓe luttuɓe. Kañum Annabi Muusa o yi'i ka kotoo maɓɓe ɓe artunoo ɓe tawi yimɓe maɓɓe ɓen fuɗɗike rewude nagge ngen. Ɓe nanguno kotoo maɓɓe ɓe daasiri mo sukunu ndun. Ɓe inni ɓe taƴay hoore nden. Donc ko hollugol haa on to tempérament kañum Annabi Muusa on. Donc ɓernde Annabi Muusa nden nde wuli kisan. O inni, "Hollee lan oo wonɗo ɗo tawɗo ko sabu makko hatta du'aaji yimɓe ɓen jaaboo." Ka Annabi Muusa woni hino moni ɗon, hino menasude e hakkunde jamaa on. O neɗɗo bonnuɗo, tawɗo hino andi ko kañum bonni, Seydina Jibril yeeti inni, yewti mbaadi makko ndin. Sa yewti mbaadi makko ndin, o anday ko kanko woni hombo, ɗo ya wowlu innde makko nden. Donc, ko mi yalti mi waɗi nde ɲande, mi yewti ɓen tigi, ɓe andi ko homɓe woni kamɓe, ɓe andi kadi ko mi yewti kon, ɓen ɓe mi yewtitaali e mum kadi ɓe andi ko honɗum. Donc, qu'est-ce qui s'est passé e nden jonde ɗon? Annabi Muusa no siforno on neɗɗo, wi'i ko an waɗuɗo huunde kaari, waɗi huunde kaari, tawi nun jooni fow no jiɓi. Ko hombo woni on holla men mo hakkunde ɗo? Neɗɗo bonnuɗo on, o andi tun ko sabu makko haɗi du'a on tawata jaabinte. O uggini ka hakkunde jamaa ɗon, o hersi fii makko yo ande. O naati ka ley doloke makko ɗon, o tori Allah, o wi'i, "Allah, hiɗa andi nde bonnere an. Nde bonnere an nde mi waɗi ɗo, hiɗa waawi mi wirtude hande ɗo, jamaa on fow anda Ko min woni o bonɗo, ko min o woni faaminɗo ñalorma ko mi moƴƴo, jemma ko mi bonɗo, maa ko min maridi soomodi e nde bonnere ɗo. Mi torike ma Alla, surran hara a wiltaali lan. Alla nani du'a o neɗɗo ɗon, mo tawata o yii ka ɗernde makko ko o ninsi ko o waɗi kon, o yii kadi laaɓugol kañun kadi kon ko o fodi ɗon wondema o wattata. Alla saaƴini ndiyan ɗan alors que hay Annabi Muusa toraaki. Jentite moƴƴa o parti ɗo. Neɗɗo on o ari. Sabu makko ndiyan ɗan saaƴataano. Malaykaajo Alla on yeetii Annabi Muusa, si a torike jaabintaake sabu hiɗo wondi e goɗɗo wonduɗo e tuunande. On wonduɗo e tuunande nden ɗon Alla no andi fii mayre. Ko wonɗo e yeddude, kono o fewti Alla ɗon direct, o regreti. O andini ka nder ɓernde makko ɗon, o tori Alla, Alla yaafano lan sa surri lan ɗo mi wattata. Alla yii ko nunɗi kon e makko, surri mo, warin addi ndiyan ɗan. Kono mi addirani en o histoire ɗo ko en faamu. Goɗɗo no bonna, certes. Tawa kadi no hatonjini yo o wirte andine hii kaari a waɗi ɗum ɗo. Kono si Alla surriima, surru an kadi yimɓe ɓen, sabu si a surrii yimɓe ɓen, Alla kañun kadi surrete. Hare ɓee waɗuɓe ko ɓe waɗi ɗoo kon, certes ɓe bonni, kono ɓe yii hande kadi kala bonnuɗo ko honno Alla wirtirta mo, liila mo, yaltintina e kene ko o waɗi kon. Ɗum ɗoo yonanii ɓe leeson. No gasa kadi ko on du'a mo ɓe torii ɗon ñande ɓe nannoy miɗo waɗa on direct ɗon. Pour la première fois, fewndo hitaande nden fuɗɗo, ado déjà hitaande nden fuɗɗaade. Fewndo terle mois de novembre ka mi waɗuno direct. Après ka tawata coup d'état on waɗi, mi inni woɓɓe no nder ton ɓe mi yaltata mi liila ɗo. Woɓɓe contactimmi ɓe fodi, mi faala en jogito ɗo wondema wata en wirtu ɓe ɗo. Je prends l'entière responsabilité wondema ko rétention de l'information haray mi waɗi. Mi ƴetti on responsabilité ɗon. Kono jaɓen kadi toroɗen Alla ɓen ɗon kon ko ɓe waɗi ɗon, ɓay tun ɓe ninsii ɓe wi'i wota ɓe wirte. Ɓe fewti Alla kadi ɓe torike Alla ɓe wi'i no gasa ka du'a maɓɓe ton, men faayuno, men waɗano e laawol tawnol ngol men faayi hande kadi men ruttike, men prometi gibi hande ɗo, men trahisata parti on. Ko Alla woni ka ɓe fodi ɗum ɗon na enen. Donc nden fodoore nde ɓe waɗani Alla ɗon, toroɗen Alla yo nden fodoore maɓɓe ɗon laato hara ɓe trahisaali. Aynen ɓe kañun kadi, sabu la confiance ne exclut pas le contrôle. Donc haray ko ɗum ɗon mi wawata o yeetaade. Kala ɓen wonɓe e felude lan hannde, wi'a miɗo duwa liilude ɓen yaltina, anndee ko mawɓe yimɓe woni ɓen woɓɓe e maɓɓe, ko moodibbooɓe woɓɓe e maɓɓe, ko hoolanooɓe woni hakkunde woɓɓe e maɓɓe. Sabande ma ɗum ɗon, je leur accorde le bénéfice du doute. Toroɗen Alla yo Alla wurtu ɓe e ngol laawol ngol ɓe woni ɗon, waɗa ɓe nunɗuɓe, ɓe waɗa ko duwaa kon, sabu kon ko ɓe waɗi ɗon on ndiyan ɗan saaƴana en hendoɗen ko faalaɗen kon. Donc haray ko ɗum ɗon mi marno ka mi yewta sengo ɗon. Mahin non jooni e deuxième point on, ba wota tan on nangu en ɗo, yewten, parce que déjà en heɓi 30 minutes gibi fuɗɗiɗen ɗo, mi faala yo tawa e nder 45 minutes, hara fof mi gayni yewtere nden ɗo. Mi yewta en fii o CNT. En yii o CNT, hiɗen anndi taw déjà transition on fewndo fuɗɗiɗen mo. Mois de septembre déjà, haa terlen début octobre, disons tout, wiyen haa ka mois de septembre on, 28 septembre, 2 octobre, ñande jama on fof yalti célébrer. Hari haa ɗon transition on hino yaade no faaliraɗen non. Hari en fof hiɗen weltii, en nani ko innanoo kon, il y aura pas de recyclage. En nani kañum kadi wondema la justice va être la boussole. En nani kañum kadi ko inna kon wondema le peuple sera écouté. Mais kono ko honto ŋakke ɗen fuɗɗi tigi tigi o transition? Ko fewndo innanoo non ka rencontre ji ka palais si ɗon annditi, fewndo Dansa Kourouma arno tawda e ɗin société civile ji jonnanooɗi yewtere, ko gibi on tuma en tiri sonnette d'alarme, men inni Dansa Kourouma haana yewtude. On même moment kadi, le même jour, men yewti kadi fii Mori Konde. Yiltiti e vidéo o, men additanoy mo ɗo, ndaaron mo moƴƴa. Fewndo tawno fof hari on tuma hino kellande CNRD on. Kono menen on tuma ɓay tawi men humpitike, ko honɗum Dansa Kourouma wonno e waɗde, hay si laaɓanaali men fof on tuma, kono men woni e ngol jurol, men anndi Dansa Kourouma, c'est quelqu'un à surveiller. On tuma hari huncitanaali men, men anndi wondema ko kanko woni e winndude charte on. Huncitanaali men, men anndoy kadi plus tard ko kanko waɗi haray o sélection ɓe noomaaɓe ɓen ka ministre ɗi nder ton, woɓɓe maɓɓe ɓen, chef de cabinet ɓe goo, ko kanko kadi woni haray ko waɗi kon haray entrevue ji maɓɓe. Donc on faami, si tawi o transition meɗen ɗo hannde o ooñike, o iwi e laawol ngol o seli, ko sabu Dansa Kourouma. Fii honɗum? Dansa Kourouma, On waawataa anndude haa honto nuisance mo Dansa Kurma on woni e mum, parce que en waawataa ɗi moftude ɗoo fof e o direct men. Kono anndee tun piiji tati e hoore Dansa Kurma, ɗi tawata ko tabituɗi, on ɓurtay kadi yiide, sabu ko min memmini ɗoo fii muɗum woo. Alla waɗay barki e yewtere nden, yaltitonay on e kene yi'oyon. Anndon hinaa haala tun. Dansa Kurma ko kanko woni ko winndi o charte ɗoo. Donc, taille charte on sur mesure, waɗi yo taw CNT on, si ɓe joƴƴinoyi mo nder ton, e déjà gouvernement taw CNRD on ɗoo, ko kanko yeetii ɓe wota ɓe jonnu liste maɓɓe on. Janngo non kadi plus en détail min jonnoyay on information ji ka tawata ko honno ɓe waɗiri recyclage woɓɓe goo ton, ko honɗum kadi woni objectif, ko honɗum woni rôle mo kala kañum kadi ɓe recyclaaɓe ɗoo. Ko honɗum woni ɗi règlement ji kontiɗi ton, ko honɗum waɗi tawata CNRD on, contrairement e CNDD, kamɓe ɓe jonnaali han jooni liste compose ɗo CNRD on. En jonnino ko yimɓe njelo woni ka CNRD en tant que tel, ko yimɓe njowo, en yiltitotaako e ɗum ɗon, e wiiɓe ɓuri njowo, kono tigiti ɓen ko yimɓe njowo. Ɓen ɗon non njowo, janngo kadi en suutay to yimɓe ɗiɗo, yewten fii maɓɓe moƴƴa si Alla jaɓi. Kono woodaaɓe ɓen taw fewndo ɗoo anndon, premièrement ko kanko Dansa woni ko jonni ɓe on idée ɗon, inni wota ɓe jonno ɗum on. Ko Dansa woni ko winndi charte on, donc prévoit yo taw hara gouvernement on en particulier kañum Laay Mamadi ko yo wonu un homme hyper puissant. Fii on ɗum o concentre trois pouvoir ji ɗin fof hoore makko. Législatif, exécutif et judiciaire on. Hiɗen anndi exécutif on ko gouvernement on, c'est-à-dire ɓe wonɓe ɗo fewndo ɗo ni ka nder gouvernement, premier ministre et tous les autres, ko ɓen ɗo woni exécutif on. Judiciaire on hino jeyaa kadi e nder on exécutif ɗon, parce que ko kañum président on noomata kañum kadi ministre de la justice on, tawɗo ko on ɗon pilotata judiciaire on. Jooni non haray no heddinoo kañum kadi ko ɓe innata kon législatif on, waɗooɓe sariyaaji ɗin. Fewndo hannde ɗoo non, on législatif ɗon ko représenté mo ko CNT on, parce que ko CNT on woni e jouer rôle Assemblée nationale on. On non CNT ɗon, si tawno hara ko o multicolore, c'est-à-dire hara ko yimɓe tawɓe ko iwruɓe e cenɗe ɗen fof, haray no ɗum ɗo woni no contre-pouvoir, ko darto judiciaire on e kañum exécutif on. Kono malheureusement, kañum Dansa Kurma, ko kanko woni ko suɓi yimɓe ɓen fof. Hiɗon annditi kadi entrevue on, ko honno waɗirayno yimɓe question ji ɗin tati, tawɗo on sakkitoro e majji on. Ko wi'ugol ngol, si arii non jooni woni intérêt pays on, intérêt CNRD on en particulier, kañum colonel Laay Mamadi, ko hombo e maɓɓe haray nunɗanta, ko hombo haray waɗata en priorité? Donc, kala ɓen jaabinooɓe wondema ko pays on mi waɗata en avant, ko intérêt collectif on mi ndaarata, ɓen ɗon fof sélectionnanooka. Donc, annde, c'est sur une base bien définie, tawɓe ɓen ɓee ɗoo fof ko e ley konngol kañum monsieur colonel Laay Mamadi ɓe woni, ko e hoore on base ɗon naata ka nder CNT nder ton. Hannde ɗoo on yii o démission tawo ɗon fii yo jonnu on misal no waawiron faamude moƴƴa, hino wayi hannde ɗoo wa si Ammara Kamara démissioni hannde ɗoo e CNRD on. Maa si hannde ɗoo Ammara Kamara yalti wi'i colonel Laay Mamadi ko woni e waɗde ko moƴƴa. Parce que hiɗen anndi ko oɗa woni représentant, ko ɗum woni porte-parole oɗa on, ko kanko woni haray directeur de cabinet makko on, waɗanoowo mo kala ko woni kaydiiji makko ɗin. C'est-à-dire, si o alaa ɗon, ko on ɗon représenta mo. No wayi wa si innaama président on kañum kadi, si innaama vice-président, maa si innaama awa haray jooni, ko ɗo woni secrétaire makko on. Ko non woni entre monsieur Kouyaté o démissionnuɗo ɗo e oɗa. Anndon non o démission ɗo, ko honɗum woni sombo makko? Ko ka tawata ɗon go'o goo tawo, ɗin ɗi ɓe haaldidanoo e muɗum, parce que kala wi'uɗo jooni awa men ƴettiima, ɓay a wi'i an ko kañum colonel Laay Mamadi ƴettata, ɓe fodii on tigi kañum kadi o heɓay rémunération moƴƴa. Donc ka rémunération no gasa on fof on suivi ɗo, kañum wonnooɓe ɓen ka CNT, lebbi arani ɗin ka ɓe arno, fii kala ɓe innaama ɓe jonnaama bus, kono on bus ko iwroowo Gibi ka banlieue immo ara Conakry. Jooni non ɓe hoɗirɓe ɓen senngo Conakry, ɓen non ko honno ɓe déplaçorto? Pour votre information, woodi e maɓɓe tawnooɓe ko taxi immotonoo immo arda ka golle. Woɓɓe e maɓɓe no ton ko goreeɓe maɓɓe tippinaynooɓe, woɓɓe e maɓɓe goo no ton ko taxi moto ardaynoo. Anndi ton non députéjo, inaaɗo ko député, certes que dans les pays tawɗi haray hiɗi réputa innegol hiɓe gérude moƴƴa démocratie maɓɓe on, wano sen ndaari wano Finlande ɗon, wi'en tun pays scandinave ji ɗin, ministre ɓe maɓɓe ɓen koye vélo woɓɓe ardata. Donc, c'est normal si ko austérité wona e waɗeede, yo taw hara gouvernement on tigi e député ɓen ɓe immoto ɓe ara ka assemblée par des moyens très économiques et écologiques. C'est-à-dire on tigi ardira, wano si goɗɗo ardi e moto, a nanay ɓe ina ɗo goɗɗo, e kaari no tampi haa ko moto o ƴawata. Pour votre information, min si miɗo jindude la Guinée à 80% ko moto mi jindirta. Pourquoi? Mi jonnata raison ji ɗin ɗo fof, mais ko moto mi ɓurta jindirde la Guinée. Mais ɓee ɗo, ce n'était pas un choix, ko obligation kamɓe. Fii on ɗum, woɓɓe e maɓɓe hari no extérieur, Ɓe yeeyiti jawle maɓɓe, maa woɓɓe accitiri ni piiji maɓɓe ka tawaynoo ko ɓe yoɓaynoo ɓe ka satti, ɓe sikki si ɓe hewtitii Lagine, député ɓen ko heɓaynoo kon arano, c'est-à-dire 25 millions nun, salaire de base e otowal 4x4 wal, jonne kañum kadi frais de mission ji, jonne prime ji ton fii logement, jonne ɗum ɗo e ɗum ɗo, bonje carburant et tout ça, ko ɗum buy habbino. Donc, woɓɓe hay e yoɓi fii tawegol ngol waɗe no membre CNT. Ɓe ari non ɓe hewti ɗo, tawi non salaire maɓɓe mo ɓe wona jonneede on ko entre 12 à 15 millions, kon ɗo woni salaire de base maɓɓe on. Ɓe heɓa ɗon non kañum kadi, donc en anndi ɗon tun taw salaire on taw o baissiri de 10 millions, ce qui est le minimum. Donc ɗin 10 millions perdu ji ɗon, e hoore ɗum kañum kadi prime ji ɗi ɓe habbino ɗin, parce que no waawi wonde ɓe ɗuytane on 10 millions, kono hara ɓe jonnay ɓe frais carburant, prime de logement, prime de communication, prime de famille, ainsi de suite, haa finalement artoya kadi à peu près ka 25 millions. Anndi non 25 millions ko 2500 euros. Donc ina haala ɗuuɗuka wonɗen e yewtude ɗo fii mum na mbuuɗi ɗuuɗude. Donc wonnooɗo extérieur, tawnooɗo par exemple o heɓay par mois 1500 par mois, o innaama jooni non o jonnete 2500 et de surcroît Lagine, kanko haray ɗum ko mbuuɗi buy e muɗum. Donc woodi woɓɓe tawɓe ɓe yoɓii fii yo ɓe tawne e CNT on. Ɓe yoɓi non woɓɓe maɓɓe hay e ñawli, woɓɓe yeeyiti ɗi joginoo bajji immi ari Lagine. Hewtaa ɗon non tawa ko buswal holleteɗaa ko nder ɗo ƴawataa. Ngal ɗon non buswal kadi si tawi na e laawol ngol wonɗaa ngol, na e gaalol ngol wonɗaa e mum ngal ƴettataa ma haray ko on no warrata. Donc ko wano ni woɓɓe e maɓɓe hannde kadi non ñawli otooje de l'étranger, ɓe addana oto woy personnel woy koy ɓe jindida e muɗum. Donc faame ko habbanoo kon taw e ko fodanoo kon hunnaaka, heɓaaka. Donc on frustration ɗon hiɓe wondi e makko. Ça c'est d'abord la première des raisons ko tawata kon démission ji waɗi, goɗɗi goo kadi wattoye. La deuxième des raisons, woɓɓe goo no ton ɓe huluno ɓe jaɓi proposition ji ɗi ɓe waɗiraa ɗin sabu ko militaire ɓe menasunooɓe, sabu ɓe tanƴinino, ok, si ɓe naatoyi nder ton ɓe waawoyay waɗoyde goɗɗum, donc ɓe wallitoto pays maɓɓe on, wota ɓe dogu, wota ɓe dogu responsabilité ji maɓɓe ɗin. Hannde non ɓe yii taw déjà ko ɓe naɓiraa kon intérieur, ɓe yi'aali engouement. Fewndo innanoo ɗo ɓe yaw ɓe rencontra base on, woɓɓe maɓɓe yehi ton tawa déjà ko yo ƴettu mbuuɗi mo waalinooɗi yoɓa. Miɗo anndi non ko woni e wolde kon, je n'aurai pas de nom. Parce que ko wonɓe nder ton contact men, yeetagol men sonjaaji ɗi ɓe heɓi ɗin ton lors de leur mission, e ɓitta mo ɓe mari on fewndo ɗo wonde hay fii heɓugol consommable de bureau, c'est-à-dire papier RAM, cartouche ji, moodi les éléments de base pour une assemblée nationale. Hannde ɗo tellement que tawi situation économique pays on hiɓe sattira, hiɓe ɓillira, waɗi si tawi hannde kadi woɓɓe e maɓɓe ko yo ñawlo ɗimme ɓumme ɗum. Anndi ton non rowani kañum kadi, rowani de, wa fewndo o période ɗo kadi, hari meɗe wolde men assemblée nationale on, kamɓe kadi ɓe ɓillori mbuuɗi. Yimɓe yawiti, woɓɓe hay yalti communiqué inni ko fenaande men woni e wowlude, ɓe ɓittoraaki mbuuɗi. Mais après ɗum ɗon ɓay assemblée on waɗi, woni dissoute, o yiwno haala yaltuno kan to wondema woodi député ɓe naɓaaɓe ka kaso, parce que tawi ɓe ñawlino mbuuɗi. Goɗɗum ɗum ko ɓe waɗirno frais de campagne fii législative ji ɗin. Woɓɓe goo kadi après ɗum ɗon ko tawno hari mbuuɗi alaa. On tuma non annditen ko régime tawnooɗo ko constitutionnel entre guillemets wonno ko tawno Lagine. Jooni non, on crise mo ɓen ɗon, mo CNRD ari roni ɗon on, watti ɗon non kañum kadi ko tawata kon wi'aama jooni non ko gouvernement d'exception. Donc hay mbuuɗi yer ko ɓe heɓaynoo kon ɓe alaa heɓude. Saakiti e moƴƴa yewtere nden mi jeeji on. Fii yo nde yawnde hewta jamaa on annde moƴƴa. Ko honto fewde ɗen ɓurte kadi courageade e litto on annden. Si meɗe wi'ude on ɗo fii CNRD on ko lannuɗum, annde ko lannuɗum. Parce que en wi'i ko tuma siiniraaɓe haɓi ka nder galle woo, anndete ko ngiñaaɓe jelu woni ton. Ko yewtere nde mi yimata ni souvent, donc on yi'ay non faamu. Anndon non oo ɗoo Monsieur Kouyaté, en attendant kanko tigi officiellement yo yaltu, o wowla difficulté ji ɗi o mari ɗin, kanko taw déjà rapport makko on kanko e Dansa Kourouma. Ko honɗum non kadi waɗi rapport o woni tendu hakkunde makko e Dansa Kourouma, mo tawata on ko kamɓe ɓurnoo weldude. Anndon non o Kuyaateejo, ko wonnooɗo kañum kadi na première makko ni fois gollugol, hari o woni kañum kadi ka CENI. Donc en réalité, ko annduɗo moƴƴa ko honɗum woni gestion yimɓe, ko honɗum woni gérugol yimɓe. Donc hino tawa e ɗin ɗi tawata waddiiɓe nder ton, difficulté ji ɗo yeeti o ya lanndi to Laay Mamadi ko yoni waawen jonnude ɓe député ɓe, parce que en waawataa continude ɗo yimɓe no e naɓeede mission tawa ɓe alaa frais de mission ji maɓɓe. En waawataa jooɗagol ɗo e waɗugol jamaa on doole, parce que en fof hiɗen anndi ko ko wi'aa ɗo les 36 mois en ɓittinay woni jamaa on. Le concerné lui-même o yaltoyay no gasa o fenna, parce que pour X ou Y raison, ma kanko tigi o wowla ko honɗum woni rapport tendu on, parce que lettre de démission makko on wonaali explicite. O wowlu tun haa honto kanko e oya ɓe sattondiri, haa on ɓe yennindiri nder ton, mais o wowlaali ko honɗi woni ɓe pooɗondiri e mum depuis plusieurs semaines, haa tawi hannde kadi ɓay o waawataa gaynude yo démission. Anndon non ko arano on ni, démission en cascade ji ɗin ɗi waɗay ɗe balɗe wonɗe e arde ɗo. Démissionnete ka CNT ɗo haa hulon ko honɗum woni ka nder CNT ɗo, tellement que tawi situation wonɗo nder ton on, elle est exécrable, elle est invivable. Ko kono mi woni e wolde ɗo, c'est pas de l'exagération que je suis en train de faire. Ko yo waaw anndude haa honto ɓe jooɗiiɓe fof hannde no défendude ɗo, wi'a 36 mois ji ɗin, hino duwanno heɓeede 52 mois, no duwanno heɓeede kala ko ɓe faala wolde, ɓe inna 5 ans, 6 ans, 10 ans. Acciteeɓe ɓe wowla. C'est dire ko mo anndaa bono, o nodday ndu bappa. Ko jooɗiiɗo ka ley hino jonneede moto mum, no jonneede oto mum, no jonneede 1 million, no jonneede 2 millions, sikki laamu no weli. Won ɗon ka dow hino wondi e laamu ngun tigi tigi, kañum no anndi ko honɗum woni laamu. Mo no faalaa non anndude seeɗa à peu près heɓa idée, on tawɗo ko célibataire jo, on tawɗo ko jombuɗo, on tawɗo ko jombuɗo jiidiiɗo, on tawɗo hino mari ɓeynguure yere, ɓee ɗoo tato naa problème ji gootum ɓe mari. Jooni non, imaginez on jon galle tawɗo no mari ɓiɓɓe ñamminteeɓe, tawɗo hino mari ɓeynguuli holtinteeɗi, tawɗo hino mari non jooni hoɗo mun ngon fow yo ñammin, yaññee non ɗun ɗon fow wi'ee non hannde kadi ko tout un pays, wonɓe nder, wonɓe e yaasi, c'est-à-dire représentation diplomatique on, wonɓe ɓen tikka nder pays, ɓee ɗoo fow ko duwaaɓe naɓaneede mbuuɗi. Fonctionnaire ɓe ɓen hannde ɗo, pour votre information, parce que mi wowlino ɗun ɗon kañum kadi, o mission yawɓe ɓen à intérieur ko e nder cuuɗi yimɓe ɓe werna. Ko yimɓe woni ɓe e faggude ñammina ɓe, addana ɓe dammi e na'i, hirsana ɓe tebbeeli, fagga ɓe si ɓe fokkitoyi kañum kadi jonna ɓe hay carburant fii yo ɓe hooto. Fii on ɗum ko département ji ɗi, wano par exemple impôt on fewndo ɗo ni ka gouvernorat Kankan, woni ka woni a ittireede e orpailleur, woni ko woni a ittireede e agriculteur, éleveur, ainsi de suite. Ko ɗin mbuuɗi ɗo ɓe jonnata ɓe fii examen nationaux ji ɗin tun taw. Donc ko ɓuri fanɗude kon taw. Yañen non jooni, yahen non jooni e sooriiɓe, yahen e médecin ɓe, yahen e syndicaliste ɓe, yahen ɗum ɗo fof. Ɗiɗo problème ji fof CNRD no mari ɗi fewndo ɗo. Donc, en ce qui concerne non on CNT ɗon, ɓe alaa hendaade mbuuɗi ɗin ɗi tawata déjà ko ɗi ɓe duwa yoɓeede ɗin, base on tun 15 millions ji ɗin. Na fii haala prime on ɗen yewtude goy. En yewtay woni taw fii base on ko innetee kon tout travail mérite salaire. Ɓe alaa heɓude ɗin ɗon. Jooni non e hoore kadi ko tawi ɓe alaa heɓude ɗiɗo e ɓe lanndeede non kañum kadi ɓurtugol sattinangol jamaa on. Parce que wi'ugol ɗo 3 ans de transition. Hay ka woni ɗo taw en timminaali en nan o transition ɗo ɓe fuɗɗike sonjaade. Ko honno warrete? Ko Mali ɓe hoolori, justement, ko ɗum ɗon kadi tawetee ka diveeji. Mali non tigi ñawloto woni Lagine fewndo ɗo. Ko yulnde woni e faabaade si'oore. Donc, Malien ɓe ɓen ɓe waɗaaka hakkille maɓɓe, ok, collaboration on Guinée-Mali, donc qui vise de faire une fédération Guinée-Mali. Une fois ɗum ɗo waɗi hannde kadi, Guinéen ɓe ɓen, transporteur ɓen en particulier no yeeta, wota on maapo hannde kadi, kala ko wi'etee fret, kala ko innetee transit Mali en ko Guinée woni artude. Donc onon ɗo fof on heɓay transport mooɗon on no évoluera. Ɓen ɗon no yeeta ɗum ɗon, hiɓe ɗaynira ɗum ɗon. Malien ɓe ɓen kadi no yeeta désormais, en utilisay port Mali, Guinée on. On port Guinée ɗon hannde kadi, ɓe walliray en, on yii carburant ɓe jonni en, ɓe wallitoto en kañum kadi e ɗi buy. Sanction ji ɗin non, si yani ɗo, ɗi yani non e hoore Lagine, sanction financier ji ɗin, ka Lagine ka hooloraa ɗon non jooni, ko honno waawirta wallude non jooni Mali? Teti mo kala no habbori oya. Malien ɓe ɓen no yeeta ko Guinée wallata en, Guinéen ɓe ɓen kadi no yeetaade si en wallindiri e Mali, nafay en, en heɓay nafaaji moƴƴa. Faamee moƴƴa ko on to janfa kan e ɗayne ɗen woni. Monsieur Kouyaté ɗo no yi'ugol makko non annda wondema Dansa, c'est lui qui est l'architecte de tout ça, o essaye yewtugol mo inna, je suis ton ami, je suis ton conseiller, je suis de ton côté. Accu jaɓa hara a waɗaali ɗo fii nafa ma an mo tawata ko an tun hendoto, sonjen tout un pays, toute une génération, d'ailleurs deux pays à la fois. Yeeto Laay Mamadi goonga on, accu ta nanngu mo e janfagol. Donc, deuxième des choses ko haanuɗon faamugol e Dansa Kourouma, kala sonja mo wonɗen heɓude hannde ɗo Lagine, Dansa Kourouma ko kanko woni architecte on. Donc, kala ko wonɗo yiide ɓitta hannde ɗo, ko wona e wiyeede ɗo, kaari yo waɗe exclu, kaari yo waɗe ɗum ɗo, ko règlement de compte ji ɗi Dansa Kourouma woni e waɗude. Donc, min mi innata kañum colonel Laay Mamadi yo ittu Dansa Kourouma. Parce que mi wowlino gibi ka arano, mi inni déjà min équipe an on mi reconnaissata CNT on. Parce que na institution tawɗo elle émane du peuple. Ko caisse de résonance, ko outil waɗaaɗo fii yo ɓe waawu trompude jamaa on, ɓe naɓira transition no ɓe faalira non. Ça, c'est aussi simple que ça. Hay si en alaa innude en juutinay ɗo yewtere nden. Donc, ce que vous devez retenir tellen ɗon, parce que en wi'uno ko 45 minutes, 45 minutes ji ɗin déjà ɗi timmi, en naatino ɗo jooni e bientôt 1 heure gibi fuɗɗiɗen direct meɗen on. Retenez piiji tati e hoore Dansa Kourouma. Dansa Kourouma woni ko laƴini o transition men, murtini mo, naɓiri mo laawol ngol en faalanooka. Dansa Kourouma fii non yo wonu hannde kadi président du CNT, ka o tanƴinino non ko ɗon o wonata, o waawa heɓude heddinooɗi ɗin. O heɓa nafa makko on, o waawa réglude compte ji makko ɗin fof. Pour votre information, en addoyay ɗo document ji détournement ko Dansa Kourouma waɗi fewndo o wonno hooreejo institution, parce que ɗon anndi kaka CNOSC o wonno de la société civile, versement ji ɗi américain ɓe ɓen waɗayno e européen ɓe ɓen, jonna institution ji ɗi o détourni e mum, o yehi o soodi terrain mo 2 milliards, 2 milliards, terrain simple. Min addanoya on document ji ɗin ɗo, mi weƴƴitana on ɗi, terrain on kadi honto woni kadi, immoɗon yahon kadi, parce que CRIEF on fewndo ɗo no wiide ɓe waɗde golle maɓɓe. Si tawi goɗɗo no doit auditeede, Dansa Kourouma no doit auditeede. Mais puisque ko règlement de compte wona waɗeede, en alaa tampinde hoore meɗen ɗon. Annde tun ko Dansa Kourouma fii o ar o wona président de CNT, ko kanko e Bogolla Haba, e ɗon non kadi mi waɗa non pause on, o yi'i ɓe wonɓe intérieur ɗo, ko ɗum ɗon wonata divers meɗen on fii ko ko wona e waɗeede intérieur ɗo, hiɗon nande audio ji fii Mande Jalon, o nani fii o FNDT. FNDT on justement non, ko Dansa Kourouma woni ɓaawo muɗum. Kono ko hombo o ƴetti fii yo gollitan mo ɗum ɗon, ko o wi'eteeɗo Bogolla Haba. Bogolla Haba non min expliquanii non, ko kanko wonnoo ko ɗuytunoo Dansa Kourouma e quartier généraux parti ji ɗin, mouvance comme opposition, wonani mo porte-parole ton, yehi yewtidi e leader ɓe politique ɓe, wii ɓe jaɓee o wona président CNT, so woni président CNT o waɗanay on golle labaaɗe. Voilà ɗayne ne ɓe imminoo ɓe waɗi ɗen, mais les promesses n'engagent que ceux qui les croient. Ɓe yawnoo ɓe hoolii ɗum ɗon on tuma, c'est à leur risque et péril kon ko ɓe yehi ɓe hoolii ɗon, parce que ɓen ɗon ɗiɗo non ko janfotooɓe. Kañum Bogolla Haba e kañum Dansa Kourouma. Yewtere nden no wi'eede ɗo hannde ko Siaka Bari woni ɓaawo muɗum, ça c'est une autre paire de manches, mais ce qui est connu, ɗon annditi mouvement de soutien fokkituno, fewndo innanooɗo on tun tawa hari on tuma hari hay transition o muutaaki, ter le mois de novembre, décembre, mouvement de soutien fuɗɗino yaltude ɗo, mo CNRD o yaltuno on tuma, ɓay hari ɓe marno soutien jamaa on, ɓe inni qu'ils n'ont besoin d'aucune manifestation de soutien, ni en leur faveur, ni en la faveur d'un parti politique. Ɗon annditi nde yewtere ɗon, hewta haa mi juutina nde. Donc jooni non ka ɓe yi'i ɗon non ɓe perdi hannde kadi ɓe alaa popularité, jamaa on alaa ɓe soutende, ko on tuma non o jaɓi idée on, yo FNDT on créé, on non FNDT ɗo, ko kañum Dansa woni ɓaawo muɗum. Donc deuxième point. Troisième point ko duwa ɗon faamude hoore Dansa Kourouma. Dansa Kourouma hannde ɗo, si innoyaama ɗo kadi, o idée kadi wi'ugol ngol wondema élection ji ɗin, yo taw hara ko ministère de l'intérieur, ɗum ministère de l'administration et du territoire on dirijata mo, ko idée kañum kadi Dansa Kourouma non. Anndi ton non Dansa Kourouma, ko kamɓe yahaynoo nun hari inna no validude élection ji si no waɗeede, déploya kañum kadi superviseur ɓe maɓɓe. Ce qui veut dire, c'est la même chose et c'est la même stratégie kadi ɓe waɗoyta si élection ji innoyaama yo waɗu ɗo. Donc, kon ko wonɗo yiide ɓe wi'ira ɗo élection ji ɗin ko de la base vers le sommet waɗoyte. Ɓe aray ɓe miina bureau de vote ji ɗin fof. Ɓe prépara kañum kadi koko ɓe innata PV ji. Ɓe prépara résultat ji avant déjà yo élection ji ɗin waɗu. Kono mi woni on e jonnirde ɗum ɗo, c'est d'avoir une longueur d'avance. Min explique non ɗo yo piiji ɗin arude déjà, nous on est très en avance par rapport e ko ɓe woni e waɗde kon. Pour les faire comprendre haa honto ko ɓe waɗi kon fof de A à Z on connaît déjà. O yiɗo à chaque fois si mi ari mi yalti ɗo ko révélation ji mi woni on e waɗande. Ɗi révélation ji kañum kadi yo yonde plus tard. Donc hannde ɗo gangrène on o transition meɗen on ɗo. Na yimɓe tato wonɗen e ɗaɓɓitude. Na yimɓe ɗiɗo, ko aadenjo gooto, parce que c'est lui l'architecte. Ɗum ko Dansa Kourouma. Donc canonji meɗen ɗin fof hannde ɗo ko fewtinten ɗi ko e Dansa Kourouma. S'il y a des canons aujourd'hui à diriger contre une personne pour combattre cette personne à cause des méfaits que cette personne est en train de faire, c'est Dansa Kourouma. Donc nous invitons tous ceux qui sont conseillers de ce CNT de se manifester et de dire ce qui est en train de se passer au sein de cette institution. Ce Conseil national de la transition, c'est pas pour rien que c'est la seule institution qui porte le nom de la transition. Parce qu'elle joue un élément majeur, un rôle majeur pour la réussite ou l'échec de cette transition. Si nous laissons ce CNT dérouler son agenda, et continuer en la personne, quand je dis CNT, je parle de la nébuleuse qui est en train de piloter et de phagocyter ce CNT, à la personne de Dansa Kourouma, je l'appellerai même pas monsieur, parce que c'est quelqu'un qui est indigne de la fonction, qui est indigne de ce qu'il est en train de faire. Parce que c'est un traître du bout en bout. Il est même en train de trahir et d'induire le colonel dans une erreur. Je n'appellerai plus le colonel pour lui dire, je vous invite à faire ceci, cela, faites attention, je ne le ferai plus. Parce qu'il est adulte, c'est un militaire qui sait distinguer le vrai du faux. Aujourd'hui, comme j'ai dit, je ne parlerai pas de deux personnes repêchées du CNDD qui sont en train aujourd'hui de tirer les ficelles. Ou bien ces personnes-là qui sont en train de régler des comptes parce qu'ayant été victimes de la transition du CNDD. Aujourd'hui, je ne parlerai pas de ces personnes. Demain, par contre, Inch'Allah, nous développerons le cas de ces personnes pour que vous compreniez pourquoi le bât blesse, pourquoi aujourd'hui notre transition, elle est vouée à l'échec. Et qu'est-ce qui fait que nous n'arrivons pas à voir le bout du tunnel ? Donc, la gangrène, l'élément majeur qui torpille cette transition, c'est Dansa Kourouma. Dansa Kourouma est l'architecte aujourd'hui qui a taillé sur mesure une transition dont il a le début et la fin, déjà, comme un scénario de film. Même s'il est en train de rencontrer des difficultés, mais toujours est-il qu'il est en train toujours d'être droit dans ses bottes, foncer droit vers le mur pour tous nous mettre dans une difficulté. Donc, comprenez, chers Guinéens, chers spectateurs, vous qui me regardez, l'ennemi juré aujourd'hui de toute la population guinéenne se trouve au sein du CNT et cette personne s'appelle Dansa Kourouma. Cette démission, et j'apporte mon soutien ici à ce démissionnaire qui est monsieur Kouyaté, et je l'appelle à être encore d'aller plus loin dans ses dénonciations, de s'ouvrir et de dire le véritable mal. Parce que ça, ce n'est qu'un premier pas vers la résolution ou le règlement du problème qui mine cette transition, parce que ça ne fait pas que miner l'institution, ça mine la transition parce que cette institution, elle joue un élément majeur pour la réussite de cette transition. Donc aujourd'hui, nous appelons tous les Guinéens à se mobiliser, à se tenir prêts parce que nous n'allons pas laisser une seule personne mettre en péril la vie de toute une nation, pour être plus précis, mettre en danger la vie de plus de 12 millions de Guinéens. Nous ne pouvons pas l'accepter à cause d'un seul individu. Ça, c'est inacceptable et nous n'allons pas le tolérer. Que ça soit su, entendu par tout le monde, qu'aujourd'hui, cette démission, nous invitons le reste des membres du CNT à emboîter le pas. D'ailleurs, on m'a parlé de notre jeune Daraba, qui aurait lui aussi rendu sa démission. Et avant monsieur Kouyaté, il y a eu encore deux autres démissions. Est-ce que vous trouvez normal que dans une assemblée nationale, parce que c'est l'équivalent, qu'il y ait des démissions de cette façon-là ? Est-ce que vous trouvez ça anodin que dans une institution comme le CNT, qui est une institution supposée être légitime puisque émanant du peuple, ce qui n'est pas le cas de cette junte, que des gens démissionnent ? Si c'était bien, est-ce que les gens auraient démissionné ? C'est parce que c'est pourri à l'intérieur, c'est parce qu'il y a quelque chose d'enfoui dedans, de plus nauséabond qu'il faut mettre sur la place publique. Je n'appellerai pas ces personnes-là qui sont des proches à moi au sein de cette institution parce que je trouve que ces personnes-là sont devenues sourdes, muettes, elles sont devenues complètement aveugles, ne voient pas du tout la réalité. Sinon, comment comprendre que des jeunes qui ont déjà prêté serment, qui se permettent d'aller aujourd'hui au sein de cette institution pour vendre leur âme au diable ? Monsieur Koté Bendounou, vous êtes un homme qui est un homme de droit. Vous méritez plus que ce que vous êtes en train de vivre. J'ai suivi votre intervention dans un média de la place où vous avez expliqué les déboires que vous avez, où vous êtes même allé sur moto à l'Assemblée nationale. Ça, c'est honteux pour une personne de votre carrure. Quelqu'un de votre acabit ne peut pas se permettre de payer à la place de cet État. Vous avez expliqué que c'est votre jeune frère qui a pris le relais dans votre logement pour payer ce que vous deviez payer comme loyer. Mais c'est quand même inacceptable pour quelqu'un de votre trempe. Vous ne devez pas du tout vous taire là-dessus. Vous devez rendre votre tablier. Vous devez dénoncer, c'est encore possible, et vous devez démissionner au-delà de la dénonciation. Donc, haray jamaa terlen ɗo, en waawataa finalement yewtude ɗo fii ɗi audioji ɗo, janngo haray en développé e moƴƴa fii ɗum ɗon. Haray ko anndeten ɗo, CNT on, tawɗo on kon ɗo woni équivalent Assemblée nationale on. Anndon non ɗo, kala faalaaɗo yi'ude fin o film ɗo, yo yiltito ndaara oya film feƴƴunoo ɗo. C'est aussi simple. So on ndaari à la même période, les mêmes choses wonno ɗe yewde rowani, c'est les mêmes choses qui sont en train de se reproduire. C'est-à-dire, d'ailleurs, sina fii ko wonɗon e sikkude ɗo, si mi deƴƴi, miɗo arde mi wowla ɗo, haray mi moni ma woɓɓe ina mi huli, mi accitayno waɗugol direct ji. Kala faalaaɗo ndaarude film on, annda ko honto sutti ɗen, yo yiltito ndaara film meɗen on enen e Monsieur Alpha Condé. C'est la même chose. À la même période kadi, hari Monsieur Damaro hino marno problème gérugol député ɓen ka assemblée. Ɓee ɗoo kadi, comme par hasard, Dansa Kourouma a les mêmes problèmes. Mais peut-être même pire, parce que ɓeya non hari inneteno ko ɓe légitime, entre guillemets, hay si ɓe force situation o. Ɓee ɗoo non, hinaa la min haa'ulaa'i wala min haa'ulaa'i. Hay gooto e muɗum ɓe tawaaka e mum. Donc, ɓay haray hiɗen haaɗude ɗoo yewtere meɗen, min jonnindire rendez-vous janngo si Allah jaɓi. À 18h30 waɗeten janngo, ma 18h waɗoyten janngo direct meɗen on, 18h GMT. Ce qui va permettre wontirɓe ɓen Europe, yo ɓe waaw siivoyde à 20h, ɓay haray ɓe yahoya e golle janngo. Sina ɓe wontirɓe États-Unis, États-Unis e lundi férié ɓe golloyta. Donc, haray ko en faamu ɗon on, e waɗoye direct meɗen on, entre 18h, 19h, on est en train de l'étudier. Ça dépendra commentaire ji moɗon ko addoyno ɗon kon, fii en waaw haray waɗoyde direct meɗen on janngo, haray niɓɓinoyaali ɓe yawooɓe ɓen. Janngo men expliquanay on ɗo, ɗi audio ji ɗo, ɗi wonɗi e circule ɗi ɗe buy addani men, ko honɗum woni origine majji on, ko mi neeɓunoo takkaade ɗo janngo, si Allah jaɓi, en puccitay ndun ɓuɓɓuuru wonduɗo ɗon. Mi expliquana on ɗo kañum kadi, règlement de compte waɗanoo ɗon e hoore yimɓe, fewndo tawnoo ko CNDD, tawɓe ɓen kamɓe kadi ɓe arti ka CNRD ɗo de plus belle, kamɓe kadi ɓe règle de compte ji maɓɓe kamɓe woɓɓe goo. Haray mi torike Allah yo Allah newnan en ɗum ɗon, hawrindina en sawabu. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.